Агын дасган гэхэдэ хиид гэһэн удхатай юм ааб даа. Хиид гэхэдэ томо дасаниие хэлэдэг, хиид гэжэ. Мүнөө болоходо хуу дасган гээд нэрлэдэг болошоһон гээшэ ааб даа. Энэ Агын юумэнэй ёһоороо Агын хиид гээшэ. Агын хиид соо дүрбэн дасан байһан. Дасан гэхэдэ факультет гэһэн шэнжээр хэлэнэ, мүнөө ойлгуулаа һаа даа. Энэ шоёрын дасан гэхэ, эмэй дасан гэхэ, жүд гэжэ тарниин дасан, зурхайн, дүйнхэрэй. Иимэ дасангуудтай Агын хиид гэжэ байһан. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! «Бүри Байгалдаа» гэһэн ээлжээтэ дамжуулгаяа тааланда дурадхахамнай. Мүнөөдэр бидэ Агын дасанай дэргэдэ байнабди. Энэ Диваажан дуганай Добжоон дээрэ Даша ламатай та бүгэдэниие угтажа байнабди. Даша лама, сайн байна. Сайн байна. Даша лама, бидэ энэ Диваажан дуганай Добжоон дээрэ дэмыдэ байнагүй ха юмбибди даа. Тиигээд юундэ эндэ байна гээшэбибди, бүхыдөө энэ Диваажан дугамнай ямар түүхэтэй гээшэб, ямар үндэһэ һуури табиһан гээшэб энэ түүхэдэмнай? За. Юун гү, Бурхан багшын шажамнай манай Агын тала руумнай 18 ондо, 1870 ондо бии болоһон, ерэһэн гээшэ даа. Наашаа дамжаһан. Тиигээд энэ Диваажан дугамнай түрүүшын һууриниинь 1811 ондо табигдаһан. Урда тээһээн ламанар санаартан һаа, һэеы гэртэ, һэеы гэр юун соо уншалга юумэ хэдэг байгаа һаа, тэрэл 1811 ондо эндэмнай тон һуури табигдаһан. Гурбан таарамал газарһаань энэ газарынь тон лэ номой ёһон соогоо һайн таараа. Тиигээд лэ эндэ табигдаһан. 1816 ондо дүүрэжэ, түрүүшын хурал ябуулһан. Хурал тогтоһон. За, тиигээд тон энээхэн юуень хараатнай, дүрсыень хараатнай нэгэ халта нэгэ иихэдээд, нэгэ иихэдээд байһан болохо. Тэрэ, но, тэрээхэн түүхөөрөө һаа ород дархашануудай хэрэглэһэн байгаа. Тиигээд тэдээнүүдынь барихадаа нэгэ ородойнгоо нэгэ юутэйгээр халта бариһан гэдэг. Маягтайгаар бариһан гэдэг. Тиигээд, но, саашадаа 50 жэл боложо, тон нэгэ иигээд байһан, нэгэ шобойгоод байһан юуень, манай буддын шажанай юугээр, эдэ хоёр дали шэнги иигээд гоёор дэлгэрэн, да, бүхы дэлхэйдэ дээд яажа байһан, удхатайгаар лэ, ну, тиигээд лэ яаһан лэ даа. 1900 гаранаар эндэ ламанарнай олон болоо гээшэ даа. Агын дасанай түүхээр мянгаад ламанар сугларжа байгаа. Тиихэдэ хүн зонтнай ехэ олон байхадань, энэ Диваажан дугамнай тэрэ олон зониие багтаахаа болижо эхилхэдэнь, 1879 оноор дасанайнгаа тон тэрэ бүхы тон тэг дундань согшон дуган гэжэ, шэгмэниинь дуган гэжэ барижа эхилээбди. Барижа эхилһэн байна. Тиигээд 1886 ондо дүүрэһэн байгаад, тэрээнһээ хойшо тэрэмнай согшон дуган гээд, тэрэ жэлэйнгээ туршада зургаан ехэ хуралнуудаа тэндэ хурдагбди. А энэ Диваажан дугамнай тон тэрэ урданай дугамнай энээн соогоо бага хуралнуудаа хурдагбди. Суглаан юумэ болохо, һарынгаа хуралнуудаа хураха. Тиимэ удхатай энээхэн дугамнай. Анханһаа хойшо лэ Агын буряадууд эндэ байһан. Манай угууднай энэ хори буряад гээшэ ааб даа. Хори буряадай 11 эсэгэ гэдэг. Тэдэнэй найманиинь Агада байдаг. Тиигээд түрүүн шажан дэлгэржэ эхилхэдэнь, хориин дасан ехэ томо дасан байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд хориин дасан дархалжа байһан дархашад эндэ, манай эхин эндэ хориин тайшаада ошоһон юутэй байһан юм ааб даа, хамьяардаг. Тайшаан хориин мархаа ябатаржа яахадань, дасантай бол, дугантай бол, эндэмнай һүзэгшэд байдаг гэхэдэнь, тэрэ үедэ хориин дасан дуган бүтээжэ, согшон дуган бүтээжэ байһан ажалшадые иишэнь асаруулжа эндэ хэһэн лэ даа. Тиигээд үшөө гоё түүхэ байдаг, энэ һууриень яажа олоһон бэ гэжэ. Тиигээд тэрэ ном дээрэ байдаг ааб даа, тэрэ хойто хадатай байха ёһотой, баруун тээгээ голтой байха ёһотой, урдаа голтой байха ёһотой, голойнгоо хажууда талмайтай байха ёһотой гэжэ байгаад, олон-олон юунүүдтэй байдаг. Эрилтэнүүдтэй байдаг. Тиигээд тиимэ газарые гурбан газар олоһон юм гэжэ хэлэдэг. Тиигээд хориин тайшаа өөрөө ерээд газар бэдэрһэн. Тиихэдээ энэ олоһон газарнуудтань гурбан газартань хоноһон. Тиигээд тэрэ баруун тээ урдага гээд байхада, урдагын саана нэгэ Манита гэжэ газар байха. Манитын газар, Мантин үмэнэ урдагын тэдэ Мантин эбэр гэжэ хэлэдэг. Тэндэ баһа хоноһон, нэгэхэн Хүтэр гээд мүнөө хэлэдэг даа. Тэндэ хоноһон, и гурбадахи газарынь эндэ хоноһон. Тиихэдээ хоноод, үглөөгүүрынь бодоод, эндэ дасан бария, юундэб гэхэдэ, бүхэли һүни зүүдэндэмни хубарагуудай ном хаялсажа байһан, олон хүнүүдэй байһан дуун, олон нохойн хусалдаан, олон адуунай ябалсаан, иимэ газар байна, эндэ бария гээд лэ, эндэ бариһан байна. Яаһан, барижа эхилхэ гэжэ шиидээд, мүнөө байһан энэ Диваажан дуганаймнай һуурида барихадаа, ну, һэеы гэр буряад байһан, но тиигээд һэеы гэрнай юун гээшэб даа тэрэ. Тогтомол бэшэ, нэгэ жэл эндэ, нэгэ жэл тэндэ гэһэн шэнги. Тиигээд эндэ тогтомолоор барихадаа, шулуугаар бариһан. Тиигээд хараа һаа, энэ хориин Анаа дасанай Согшон дасантай адлирхуу маягаар баряатай байха. Иимэ эхилхэдээ иимэшүү түүхэтэйгээр эхилһэн, тиигээд лэ сразу юу юм даа, шууд баһа шэрээттэй болоһон ааб даа, дасан гээд эхилхэдээ. А зарим юунүүдтэ харахада, һэеы гэртэй байгаад удаан байһан, шэрээтэнгүй даа, нэгэ тиимэнүүд байһан. А эндэмнай тэрэ шэрээтэтэй, юутэй, бүхы юумэниинь уншалгатай, ламанартай. Тиигээд бүтэхэдөө юм тиимэ түргэн бүтэһэн. Тиигээд тэрэ жэлһээ хойшо мүнөө болотор, мүнөөнэй мүнөө болотор ото дасанайнгаа ажал таһалдангүй ото хэжэ байһан. Иигээд лэ дасан дугануудаа иигээд лэ нара зүб гороолдог юм ааб даа, ха? Дасан дугануудые тэрэ нара зүб гороолхо юутэй гээшэ ааб даа, ха? Дасан гороолхо барихадаа тэрэ адис абана. Хүн гороолжо байхадаа бодолготой боложо байха ёһотой гээшэ даа. Энэ дэлхэй дээрэ юунэй түлөө, вообще юртэмсэмнай яагаад бүридэдэг юм бэ? Хүн эндэ яагаад амидаржа, амитан амидаржа, яагаад наһа наһалха гэхэ мэтэнүүдые бодожо, зоболон, жаргал тухай бодожо, яагаад би энэ хүнэй бэе олоод, хүндэ туһатай байжа оролдохом бэ, яагаад туһатай байжа шадахам бэ гэжэ бодожо ябаха, гороохо хэдэ. Энэ наһандаа, урда наһануудтаа, һанаха, һанахашьегүй наһануудтаа алдуу юумэ хэһэн байгаа, нүгэл алдуу юумэ хэһэн байгаа, тэрэнээ наманшалжа, саашадаа хэхэгүйб даа гэжэ досоогоо һанажа, нүгэлөө наманшалжа баһа ябаха. Тиимэ гороо хэжэ байхада гол шухала гэдэг гү. Тиимэ һанаа бодолтой, сэдьхэлтэй ябаха, гороо хэхэ надо. Да, да, тиимэ. Мүнөө дээрээ энэ Агын дасамнай хэды дугануудтайб, хэды ламанар гээд? Мүнөөдэр дээрэ дасандамнай нэгэ 35-һаа 40 гү гэхэ мэтэ, тэды тоотой, то есть, ламанар ажаһуужа байна. Мүнөө дээрэ алба хэжэ байна. Тиигээд арбаад шабинарнуудтай, хэды-хэды шэнэ шабинарнууд мүнөө жэлээ орожо байна. Тэрэ жэлээшье бэрхэ, элдэбын, Росси гүрэнһөөмнай элдэбын тээһээ ерэһэн, буряадшье, ородшье угсаатангууд ерэһэн, юун, дасанаймнай дээдэ, буддын шажанай дээдэ һургуулида орожо ябана лэ даа. Дээдэ үедэ элдэбын гартаа Урин зон байдаг байгаа ш даа. Дүртэй. Аха, элдэбын бурхан дархалхадаа, түмэрөөршье дархалха, модооршье дархалха, бүд саарһааршье дархалха, шулуугааршье дархалха. Тиихэдээ энэ иигэжэ гоёор, энэтнай мүнөө мрамор гэжэ тоотой ааб даа, шулуугаар хээтэй. Аха, энэтнай мүнөө именно сагаан үбгэн, аха. Манай энэ буряадууд, монголнууд, калмык, түб, юунүүднай хуу малаараа байдаг ш даа, мал юумэ хаража. Тиихэдээ тэрэ энэмнай ехэ хүндэтэй, сахюусамнай, малай байдал, байгаалиинаймнай сахюусан, тиигээд хүн зон ерэжэ эндэ эд хүртэжэ гү, нэгэ адис абаха гэжэ оролдохо. Тон дээдэ даа, үүдэнь иишээ гарадаг байгаа. Наашаа хаража, зүүн тала руу. Иигээд томо гоё үүдэн байгаа. Уулаарынь саашань эд хуу яахадаа, тааруулхадаа иигээд энээнь эд хаагаад, тиишэнь урда зүгөөр болгоһон. Мүнөө тэрэ номой ёһоор һаа, дасан дуган, субарга хүнүүднай хойто талдань, ара талаһаань эд юм, нэгэ үндэр хада юм даа байха тээ. Аха, дабаан үндэр юм. Тиигээд өөрөө байхадань урдань эд нэгэ булаг гү, гол гү, нуур гү гээд урдажа байха тээ. Тиимэ юм ёһоороо. 1780-аад оноор гү. Ну, в общем, дээдэ үедэ Петровск-Забайкальский гэжэ тэрэ юундэ, посёлокто заводнай һэн гээшэ даа. Чугунный, литейный, прокатный, тиихэдэнь тэрэндээ энээниие заказывайһан. Тэрэ дээдэ үедэ тэрэтнай яагаа, хатуу сагуудые үзэжэ байгаа. Алта мүнгөөрөө, шадалаараа мүн. Тиигээд почти банкрот боложо хаагдахаа байтараа. Тэрэ дасангууд, Монголой, Бурятиин, энэ буряад дасангууд ехэ иимэ юундэ ехэ заказан ехэ. Аха, захил хээ. Захил хээ. Тиихэдэнь эдэшни тэрээнгүүдые иигэжэ дархалжа, яажа, шо юм байгаа, байша даа, тэгшэ байша даа. Ажалаа ябуулжа. Аха, уулаарынь там тэрэ дайн ухаан эхилээ баряад. Туда уже оборонный юм, производство хэжэ эхилээд. Заказ юумэн ороод, аха. Аха, сааша дальше пошла. Тэрэ ехэ үетэхэдэнь, энэхэн дасануудайнгаа юумэ хэдэг байгаа. Аха, тэрэ түүхэ уншахада тиимэ байна. Хатан, это, иимэ форма хэнэ, харана. Аха, ямар шанга форма шүү. Энээн соотнай иигээд. Иигээд тэрэ угловой тэрэ, эндэ сагаан эдеэн табаг үргэдэг. Ой, иигээд утаанинь дээшээ гаража. Но, видите, ну, сагнай гээшэ тиимэ юумэн тэрэ. Всё равно даже түмэр, хатуу түмэр шэмнай шаа халуунһаа, сагһаа иигээд бутарна хада. Юм, вот энэмнай, вот энэ байгаалиимнай тон юунэй гэхэдэ. Мүнхэ бэшэ юм. Мүнхэ, мүнхэ бэшэ. Даже иимэшье түмэр шаа хуу хэзээб даа хахараад лэ. Вот. А так иигээд, аха, иигэжэ наашань, аха, түмэр харгы дээрэ ошожо асарһан лэ даа. Түгэлдүүрэб шэрээтэн байхада, Галсан Жамбаа Түгэлдүүрэб байхадань, дасамнай нэгэ ехэ һэргэлтэ абаад, халта хүгжэлтэниинь түргэн болоһон. Өөрөө хадаа ехэ эрдэмтэй лама байһан. Олон ном бэшэһэн, олон перевод бэшэһэн, ганса энэ манай Агада суутай бэшэ, энэ бүхы энэ Ара Монголдо, Ара Халхада, Монголдо, Үбэр Монголдо гээд бултанда суутай, мэдээжэ тиимэ лама байһан. Тиигээд тэрээндэһээ ехэ нэгэ хүгжэлтэ абаад, табадахи шэрээтэ байһан. Тиигээд долоодохи шэрээтэ Данжинов Мимад Янзан багша гэдэг гээшэ ааб даа. Янзан гэгээн гэхэдэ үшөө зарим хүнүүд. Тиигээд Янзан багшын байхада, тэрэмнай 1800-гаад, 1900-гаад, 1890-ээд онһоо 1900-гаад он болотор. Тэрээхэн үедэ Янзан багша байһан. Тиихэдээ тэрэ үедэ баһа ехэ хүгжэлтэ абаһан. Энэ ехэ дугангууд юухэ юмнай бултыень хуу тэрэл багшын үедэ хуу бүтэһэн. Энэ томо Согшон дугамнай гээд байна гү даа, 1886 ондо бүтээһэн. Энэмнай Янзан багша өөрөө хажуудань байгаад лэ, дамжуулаад лэ, хараад лэ, иимэ байха ёһотой гэжэ хэлээд лэ бариулһан. Тиигээд тэрэ онһоо энэ 2014 он болотор лэ тэрэ Янзан багшын дархалһаар байһан гээшэ ааб даа. Тии 14 ондо нэгэ гашуудал боложо, нэгэ түймэртэ дайрагдаһан ааб даа. Тэрэнэй һүүлээр һөөргэнь бодхооһомди, шэнэлһэмди, мүнөө байдаг. Тон байһан юугээрэнь хэгдэһэн гээшэ ааб даа. Дүйнхэр дасанда ехэ ламанар байгаад, Лубсан Балжар гэжэ суутай байха. Лубсан Балжарай зохёоһон зурхайн номоор эндээ мүн Агадаал байгаад лэ, иимэ юу баряад лэ, дээшээ тэнгэри хараад лэ, бүхы мүшэ одон хаана байнаб бултыень мэдээд лэ, ном бэшэһэн. Тэрэ номоороо энэ мүнөө байһан энэ Монголия гээд гүрэн байна. Тэрэ Монголдо, манай энэ Буряадта, Үбэр Монголдо, Хойто Түбэдтэ гээд тэрэ ном дээрэ, энэ ном дээрэһээнь хэрэглэжэ бүхы зурхайгаа хэдэг. Тиигээд лэ гэхэ мэтэ иимэ эрдэмтэй ламанар олон байһан, олоншье юунүүд байһан. Тиигээд мүнөө дээрээ эндэһээ хэлэхэдэ, хэнүүд тон нэгэ нэрлэхээр байнаб гэхэдэ, Осор Будаев гээд байха. Ехэ суутай ород нютагнай юун, художник, зураашан. Тиигээд манай энэ дасанда һураад лэ эмшэн болоһон тэрэ Пётр Бадмаев, Жамсаран Бадмаев гээд эдэ. Эдэ аха дүү хоёр, Сүльтим, Жамсаран хоёр Бадмаевууд, эдэ хоёр байна гээшэ ааб даа. Даши лама. Юундэ энэ бурхан хүхэн үгэтэйб? Юун гэһэн бурхан бэ эндэ? Хүн ерэхэдээ хүхэн үгыень харахадаа лэ отошо бурхан гэжэ һанадаг. Тон отошо бэшэ, ментагуу бурхан гэжэ. Тэрэ табан изагуурай, табан янзын бурханар байдаг. Ехэ наманшалдаг, яадаг, бисалгадаг. Ментагуу бурхан, Абида бурхан, Ратнасамбава бурхан, Амогасиди бурхан, Баразана гээд бурхан гээд табан талаар байха. Тиин тэрээнэй нэгэниинь энэ Ментагуу бурхан гээд. Сугларууд найман янзын байдаг гээшэ даа. Тиимэ. Тэрэ Бурхан багшын түрэгдэнһөө тараа болоторынь, нирвана ошоторынь, наһан соонь юун болоо, тэдэнүүнтэн тон ехэ шухала юунтэн зорюулжа энэ сугларуудые бодхооһон гээшэ даа. Түрэгдэһэн, юун, просветляться болоһон, түрүүшынхиеэ ном айлдахаһан гэхэ мэтэ. Тиигээд лэ найман янзын гээд хуу табяатай. Тэрэ хүн ерэжэ, мүргэжэ, адис абажа, бодолгото боложо, һанажа байха. Мартахагүй гээд лэ иимэ түүхэ байдаг юм, иимэ юм байдаг юм гэжэ. Хуу һанажа байха юм. Тиигээд эндэ энэ зүүн гар руумнай юун байна тэрэ? Юун байна гээшэ даа? Боди модон. Тэрэ дээдэ үедэмнай Бурхан багшамнай тэрэ иигээд һуугаад, бисалгада һуугаад лэ байхадань, хойто иигээд юун байгаа гээшэ даа. Боди, ехэ модон ургаһан. Тэрэ боди модониинь, тэрээнһээнь манай Гомбоев Хамба лама ехэ багша байһан гээшэ даа. Тэрэмнай тэрэ ехэ элдэбын гүрэнүүдээр ябахадаа, тэндэһээ нэгэ юуень, урилыень асарһан. Тэрэ модоной. Энэ модон тиигээд мүнөө болотор. Тиигээд мүнөө тэндэ тарихадань, тэрэ өөрынгөө баахан гэр соогоо юун, ехээр ургаа юм ааб даа. Тиигээд багтажа, багтаха болоходонь, эндэ юунэйнь бодхоожо, эндэ яаһан. Иишэнь зөөһэн, аха. Иишэнь зөөгүүлһэн, аха. Зай, Даши лама, бидэ Майтри бурхадай сүмэ ерээд байнабди. Аха. Хөөрыт даа, энэ юун гэһэн сүмэ гээшэб, хэды ондо эндэ байгуулагдаа гээшэб, ямар түүхэтэйб? Ну, тэрэ 1890-ээд оноор. Аха. Долоонуур гэжэ, Долоонуур гэжэ газарһаа захигдажа, энээнээ дархалжа, манда 1905-аад оноор асаржа табигдаһан. Аха. Тиигээд тон тэрэ холидшо 20 век гэдэг юу. Тэрэнэймнай эхиндэ табигдаад лэ, 16 метр үндэртэй. Аха, дошоо, дотороо хооһон, тэрэ хооһониинь хүндытэй, тэрэ хүндыень дотороо юугээр, бүхы хатааһан, бүхы энэ Забкрайнгаа, Бурятингаа, энэ дүтэ байһан юунүүдээ, талдуудһаа сэсэг, ногоо, эм ородог хуу, туһа хэдэг, тиимэ ногоонуудые суглуулжа, хуу хатаажа, шэгнэжэ, яаһан даа. Тоолоод, досоонь хуу хэһэн. Хэды тонна болоо? Ой, тонна гэжэ мэдэнэ бэлэй. Ой, тии шүндэ ороһон, тиигээд шүн гээшэмнай тэрэ хуу бүхы компоненты, состав. элдэб янзын үнэтэй сэнтэй түмэр, шулуун, аршаан гэхэ мэтэ юумэнүүд лэ. Бүд номууд. Нангин зүйлнүүд. Нангин зүйлнүүд, ехэ номууд орохо. Тиигээд анаа зэдээр хээтэй. Дээрээ алта. Алталмал. Алтамал юутэй. Хушаатай алтаар. Красканай буряадаар юун даа? Бэхэ. Шэрээр. Шэрээр шэрдээтэй, аха. Алтамал шэрээр шэрдээтэй. Тиигээд тэрэ 30-аад оноор энээндэ хуу задалаад, иишэнь хуу гаргажа хаягдаһан, тиигээд Ленинград гээд байгаа, тиигээд тэндэ Казанский собор гээд нэгэ байгаа. Тэрэ үедэ тэрэ музей атеизма религии. Тиишэнь энэ хуу задарһан бариһан зүйлнүүдынь хуу тиишэнь абаашаа тэндэ хадагалаад байһан. 1990 он болотор тэндэ байгаа. Тиигээд манай Агын дасанаймнай шэрээ тэнэр багшанарнууднай, эндэхинь шүтөө юун, һүзэгшэд хүмнай сугларжа, 90-ээд ондо тэрэниие асарһан. Нютагаа бусааһан. Даша лама, тиигээд эндэмнай хурал болодог гээшэ гү? Уншалганууд. Майдариин хурал гэдэг байха, аха. Жэлэй туршада зургаан ехэ хурал болодог гээшэ даа. Тэрээнэй нэгэниинь Майдариин хуралда зорюулдаг, дахин Майдари бурханда зорюулдаг. Тиигээд июлиин түрүү һара, юун, үдэрнүүдээр. Первый, юун, июлиин, ну, примерно июлиин 10-аар болодог лэ даа. Аха, 10 гаранаар иишэ тиишээ. Вот, тиигээд эндэ юундэ хүн зон суглараад, эндэ гараад, иигээд лэ бүхы дасанайгаа тойроод, олон зон юм номуудаа, ганжуур номуудаа хуу гар дээрээ хоёр хоёроор, нэгэ нэгээр иигээд баряад хуу, иимэ муухай юм болоод ошодог. Зон иигээд хуу. Тиихэдэнь хойто ламанарнай гоёор хубсалаатай, празднична гоёор хубсалаатай, тиигээд лэ бүхы юумэ, бүхы юундэ зэмсэгээ сахижа байжа, тиигээд лэ гоёор. Ну, маниие тарняа уншажа байжал ябадаг. Но, уншалга хэжэ, тэрэ сан сахиха, хэнгэрэг сахиха, бэшхүүрээр наадаха, дунгарнуудаа үлөөхэ, тиигээд лэ бүхы дэлхэйдэ лэ юун дуулгаха лэ даа юм. Майдари бурхамнай ерэхэ байна. Хуу һэргэжэ байя, бурхандаа мүргэжэ байя. Майдари бурхан угтаха. Мүнөөдэр энээхэн гурбан дабхар иимэ гоё. 10-аад дахи томо тэрэ Диваажанай һара. Шэгбэниин сүмэ гээд нэрэтэй сагшан дугамнай байна лэ даа. Эндэ манда жэлэйнгээ зургаан ехэ хуралнуудые хурдагбди. Сагаалганайнгаа, Тоншодоо, Майдари, Хайлана, Санжадай хуралаа, Зула хуралаа гээд лэ хурдагбди. Даша лама, мүнөө Агын Буддын академиин дэргэдэ байнабди, аха. Тиигээд лэ энэмнай үнинэйшье болошоо, баһа түүхэниинь. Тиигээд лэ түүхэниинь лэ ехэл баян гээшэ ааб даа. Энэ хэдэн үе ламанарнай Агын дасанайшье бэшэ, ганса Агын дасанай бэшэ, энэ Үбэр Байгалаймнай, Буряад уласай гээд лэ, дасанай гээд ламанар эндэһээ урган гаража, хүмүүжэн гараһан гээшэ ааб даа. Тиимэ гү? Түүхэниинь гэхэдэ, 91 ондо Агын дасанаймнай манай ехэ багша Далай лама багша ерээд ошоһон гээшэ даа. Тиихэдэнь угтаад, эндэ ехэ ном табиһан, хүн зондо ехэ һүзэг үргэжэ, һэргээжэ, бодхоожо, ехэ ном табиһан хүн зондо, адис юумэ табяад, аха. Адис юумэ табяад ошоһон. Тиигээд, тиихэдэнь манда нэгэ ном зааха, буддын шажанай эмнэлгын, буддын шажанай гүн ухаагай, бурхан дурахы, тиимэ багшануудтай манда юм эльгээгээд табихадань, 93 ондо тиимэ гурбан багша ерэһэн. Тэрэнээ хоршоод манай Чимитдоржиев Владимир Лхамаевич гээд манай ехэ дид хамба ламанай по учебной части тиимэ ехэ багша байһан, 93 ондо энээхэн академиимнай ябуулһан. Аха, тиигээд тэрэнээ хойшо, тэрэмнай тэрэ үедэ филиал байгаа, һүүлээрнь институт болоо, мүнөөдэр Бурхан багшын дээдэ һургуули, буддийская академия тоотой. Хэды эндэмнай шабинар, хэды оюутад һурана? Мүнөөдэр дээрээ һаа нэгэ 20-ёод халта болохогүй ламанар һурана. Ой, ламанар гэжэ. Оюутад. Тиигээд эндэ ганса ламанар һурадаггүй, ха? Эхэнэрнүүдшье эндэ һурадаг. За. Эндэшни ганса бүһэтэйшүүлшье, эхэнэрнүүдшье һурахада болохо. Манда абахадаа бултые абадагбди. Ну, экзаменынь гэхэдэ, тэрэ ЕГЭ юумэгүйгөөр, иигээд лэ угтаад лэ, хараад лэ, һурахаа һанана гүш, һурахаа һанана, ямар юумэндэ һурахаа һананабши, тренинг хуу хараад лэ, абахадамнай өөдөө һүүлдэнь саашадаа элирдэг. Түрүүшэндэнь это гүн ухаан, буддын һургаалай гүн ухаанай юун? Таһаг. Таһаг. Хоёрдохинь гэхэдэ, буддын эмнэлгын таһаг. Гурбадахинь тэрэ бурхан, буддын зураашадай таһаг. Гурбан гээд шэглэлээр һурадаг. Гурбан шэглэлээр, да. Эндэ һуража байхадаа, хажуудань тэрэ Агын эмнэлгын баһа колледж гээд байна шүү дээ. Вот тэндэ они, тэдээнгүүднай баһа һуралсал гарана. Һуралсал гарана. Эндэ дүүрэхэдөө хоёр саарһатай болоно. Тиихэдээ заншалта эмнэлгын талаар өөрын үнэмшэлгэтэй болохо, энэ буддын шажанай академииншье баһа үнэмшэлгэ байха. Та энээниие баһа дүүргээ. Хэды ондо дүүргээ? 2002 он. Агын дасанһаа гарбалтай хоёр ехэ хамбанар байна. Гомбоев хамба, Эрдынеев хамба гэжэ. 20-дугаар, 21-дугаар, 19-дугаар, 20-дугаар хоёр хамбанар. И мүнөө болотор тиигээд альханаар иигээд лэ ябажал байнабди, яһала хэды хуралдаа хурахадаа 45 ламанар хуранабди, Сагаан һарада үшөө олон болодогбди тэрэ. Манай энэ представительство гээд байха, Шэтэ дээрэ, тэндээ хурадаг, хурал хуража байхабди. Тиигээд нэгэ хоёр лэ хубарагнай Монголдо хуража байна. Үшөө нэгэ хэды хубарагууднай Индидэ хуража байна. Гаражилов Солон лама гээд яһала дээдэ зиндаа болоһон, яһала дээхэнүүр боложо ябана. Тиигээд лэ тэрэнэйнгээ дүүргээд ерэхыень хүлеэжэл, эндээ бурханай гэрэл бадар боложо ном байлдахыень хүлеэжэл байдаг лэ даа. Тиигээд мандаа Агын дасамнай энэ буддийская традиционная сангха России гэжэ байха, заншалта сангха. Тэрэнэй юумэндэ, гэшүүмэндэ. Тиигээд ганса гэшүүншье бэшэ, тэрэ Центральное духовное управление буддистов гээд 46 ондо бии болоходонь хоёр лэ дасан байһан гээшэ ааб даа. Агын дасан тэрэ хуушан дасанда бии болгоһон, ну, һөөргэнь һэргээһэн. И Ивалгын дасан шэнээр бодхооһон. Энэл хоёр, энэ, буддын шажаниие Росси дээрэ байлгаһан, бии болгоһон хоёр лэ гээшэ ааб даа, һөөргэнь һэргээн бодхооходоо. Иимэшүүл юутэй байдагбди, тэрэмнай устав соомнай баһа бэшээтэй байдаг. Сангхыншье устав соо, ОХД-мнайшье устав соо, основатели, юунэй гээд, буддийское, Центральное духовное управление буддистов Советского Союза гээд бэшээтэй байдаг юм. Иимэл даа.